Паян тӗнчипех телекурав кунне палӑртаҫҫӗ. 1998-мӗш ҫулта нацисене пӗрлештерекен организаци пуҫарса янӑ уява сенкер экранпа тачӑ ҫыхӑннӑ ҫынсем пуринчен малтан кӗтеҫҫӗ. Эпир те вӑл шутра. 7 ҫул каялла эфира пӗрремӗш хут тухнӑ паян Раҫҫейӗпех чӑвашла пуплекен Чӑваш Ен наци телекуравӗ кирек епле уява та ӗҫре ирттерет. Паян та ҫаплах. Хӑйӗн пӗчӗк кураканӗсем валли ирттернӗ вӑййа кӗрес ӗмӗтлисем черет тӑрсах хутшӑнчӗҫ. Иртен-каян тӗлӗннине уяса тӑман шӑпӑрлансем хула варринче вырнаҫнӑ пысӑк экранри видеороликсене улӑштарма пултарчӗҫ. Ахаль пультпа усӑ курсах. Паллах, тележурналистсемшӗн кураканӗсем сенкер экран умне пӗрле пуҫтарӑнни уяв кӗрекинчен те хаклӑрах.